finaliza la reunión. Romomaitei hermanokuéra, ko ka'aru iporãitereíva, jadisfruta hag̃ua pe programa ko semana peguáva. Jareko mokõi reunión, primerorã pe discurso público ha upéi pe revista Ñemañaha. Péicha japrepara ñane akãme ha ñane korasõ umi ñahendúta. Upévare, japurahéi pe Cántico 89, título hérava Jehová obendeci ojapóvape heta. Omopyenda Lucas 11:28. Upéi, pe hermano Antonio Infranz oñembo'éta. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová reiméva yvágape, roñakãity nde resa renondépe ko ka'aru Jehová, roagradece ndéve eme'ẽ haguére oréve ore rekove ko árape, upéicha rupi ikatu roime ko'ápe Jehová oñondivepa romomba'eguasu hag̃ua nde réra. Upévare rojerure ndéve nde Espíritu Santo oĩmi hag̃ua orendive ha péicha rojapysaka porã hag̃ua ko alimento espiritual reme'ẽtava oréve, ha'éva ko conferencia ha avei pe ñemañaha ñesỹijo iporãitéva hína ko este día-pe g̃uarã. Enohẽmíkena ore akã ha ore korasõgui heta mba'e ivai roguerekóva pype a causa de este sistema de cosas, Jehová, ha péicha ikatu hag̃uáicha roabsorbe porã ko ko'ã información iporãitéva reme'ẽtava oréve. Ko'ãva ko'ã mba'e ndorojeruréi ndéve ore rupive, sino nde Ra'y Jesucristo rérape ha hérape ro'e ndéve, taupéicha Jehová. Iporãite, ko'ág̃a ovisita pe hermano Antonio Insfrán, de la Congregación Isidro Casanova Guarani, ha oñepresenta pe tema, Jajapopañaína Ñandejára ojeruréva? Rohendúta, hermano. Jajapóma ñaína Ñandejára ojeruréva ñandehegui. Ajépa ñane imperfecto rupi sapy'ánte hasy jajapo hag̃ua umi oñemandáva ñandéve. Péro en sentido espiritual jaikuaa porãramo mba'épa Ñandejára ojerure ñandehegui upevarã, upévare jaguereko peteĩ beneficio. Upévare ikatu ñañeporandu mba'érepa iñimportánte jaikuaa Ñandejára ojeruréva ñandehegui ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Bueno, ñaimévo ko atýpe jahechauka jaikuaaseha Ñandejára rembipota. Upévare enterovetéva jaiméva ko'ápe jaju ko rreuniónpe. Oiméramo aréma jastudia hague la Biblia térã jañepyrũramónte ñahesa'ỹijo hína, este, ohechauka ndaupeichaiha. Jahechakua, jahechakuaa ndaiporiha heta hénte, naiporãiha heta hénte ojapóva nomomba'eguasúi rupi Ñandejára rembipota. Ha upéva jahecha cotidianamente, ajépa. Upévare jaikuaa porãiterei ndaikatuiha javy'a jajeroviáramo umi yvypóra arandu rehe heta ñanemojuruhe'ẽramo jepe hikuái, ajépa umi hénte iñarandúva oĩva ko yvy ape ári. Ko múndo ningo ivaive ohóvo, ha upéva jahecha, ajépa ha ñañandu upéicha ha. Entonces, upévare tekotevẽ che hermanokuéra jaipyguara porã umi mba'e oĩva Jehová ñe'ẽme ikatu hag̃uáicha ñande py'aguapymie. Mba'érepa upéva? Oĩ peteĩ texto ikatúva ha poroinvitáva ikatu hag̃uáicha jahesa'ỹijo oñondive ha'éva Santiago capítulo 2. Jahekamína. Santiago capítulo 2, versículo 19. Upépe pe versículo 19-pe he'i ñandéve peteĩ mba'e oikóva ko'ág̃a rupi. 19 he'i, Nde reguerovia oĩha peteĩ Ñandejára. Ajépa? Upéicharõ rejapo porãiterei hína upéva, la jagueroviáramo oĩha peteĩ Ñandejára. Péro umi demónio jepe oguerovia avei ha oryryipa okyhyjégui chugui. Entonces, oĩ dos grupo de persona ko'ág̃a ko'ápe, ajépa? Oĩ ñande jaguerovia Ñandejára Jehovápe ha upéva iporãiterei. Péro mávapa avei oguerovia oĩha Ñandejára? Umi demónio he'i. Upévare la Biblia he'i ani hag̃ua jajerovia ñandejehe térã ja'énte jajeroviaha Ñandejárare. Pehechakuaápa la diferencia? Ñande ja'éramo jajeroviaha Ñandejárare jajapo va'erã pe umi mba'e ha'e ojeruréva ñandehegui. Pórke umi demónio he'ínte avei ojeroviaha oĩha Ñandejára, péro ha'ekuéra mba'e ndojapói. Ajépa pe Ñandejára ojeruréva. Upévare oĩ heta hénte, heta tapicha he'ínteva ojeroviaha Ñandejárare ha ndojapóiva hembipota. Ha upéva ñande upéichante avei jahechakuaa japredika jave, ñasẽ ñasẽrõ guare ogaha rupi heta tapicha he'i ñandéve, No, che aguerovia Ñandejára. Ajépa. Péro upéi ñañomongetáramo ñande vecinokuérandi he'i, No, che areko che religión, alee la Biblia, aikuaapaite la Bíbliape he'íva. Péro upéi jahecha ñahendúramo umi mba'e, mba'éichapa oñe'ẽ, mba'épa ojapo hikuái, ajépa ikatu ndaha'eiete upéicha. Ha mba'éichapa Ñandejára ohecha umichagua tapichápe? Jahekamína la he'íva Tito capítulo Tito capítulo 1 versículo 16-pe. Jahechami mba'éichapa Ñandejára umi he'íva upeichaha ha mba'éichapa oñesenti Jehová ko'ãichagua tapicha reheve. Versículo 16 he'i, Ha'ekuéra he'i enterove renondépe oikuaaha Ñandejárape, péro umi mba'e ojapóva rupive omotĩ chupe. Pórke ha'ekuéra oporombojeguaru, oporombojeguaru ha naiñe'ẽrendúi ha ndovaléi ojapo hag̃ua mba'eve iporãva, he'i. Ajépa? Entonces, jahechákena ha'e ja'énte va'erã ha upéi ndajejapói, pórke upéva ombojeguaru Ñandejárape, he'i. Quizá jalee haguéicha Santiago 2.19-pe umi demónio ojapo upéva hína. Umi demónio ojapóva ombojeguaru Ñandejárape. Avei ñanemandu'ávo la he'íva Mateo capítulo 7, 21, upépe Jesús ohechauka va'ekue tekotevẽha jajapo pe Ñandejára rembipota. Pórke ikatu ja'e heta mba'e, ikatu ja'e, no, che péa, che amóa, che ajapo, péro ndaha'éi upéva. Ndaha'éi ja'énteva he'iháicha Mateo 7:21, Señor, Señor, ha upe haguére jarekóta Jehová aprobación, ajépa ndaha'éi upéicha. Upévare, che hermanokuéra, jahechaukákena mba'épa Ñandejára ojerure ñandehegui, jahechakuaa. Ha mba'éichapa ikatu jaikuaa mba'épa Ñandejára ojerure ñandehegui? Jaha'arõtapa ñahendu algúno oñe'ẽva ñandéve ha jajapysaka hese ha he'i ñandéve, Antonio péva, amóva, ejapo, ko ejapóva ko noĩporãi hína, fulano, eñatendéke. Jaha'arõ arãpa ñahendu umichagua voz ja'e oñe'ẽva ñandéve. No, tekotevẽpa ha'ete voi omombe'u ñandéve jaikuaa hag̃ua upéva. Jaha'arõtapa umíva umi milagro ja'e porãsérõ g̃uarã. Ajépa, porque ñande cristiano jareko forma jaikuaa hag̃ua umi mba'e Ñandejára ojeruréva ñandehegui. Jaha'arõ'ỹre umi milagro ja'e va'ekue, ajépa. Entonces, jahekáramo la he'íva Hechos, jahekami la he'íva Hechos, capítulo 8, versículo 31 ha 35. Upépe jaleekue ojeikuaáta, ja, ojarekótama peteĩ idea máguipa jañe'ẽ hína. 31 ha 35. Upépe he'i, Ha'e he'i chupe, Ha mba'éicha piko antendéta ndaipóriramo avave omyesakãva'erã chéve? Upémarõ ojerure asy Felípepe ojupi hag̃ua ikárrope ha oguapy hendive. Ajépa, jarekóma peteĩ idea márepa ñañe'ẽ. Mba'éicha ojapóta upéva. Jahechamína ojapo va'ekue Felipe, versículo 35-pe. Upévo Felipe he'i oñepyrũ omyesakã ko profecía ha omombe'u chupe umi notísia porã oñe'ẽva Jesús rehe. Ajépa ojapo pe tembiapo? Pe tapicha oikuaase, ha'e omombe'u chupe. Ñande jaikuaase mba'épa Ñandejára ojerure ñandehegui, jareko ko'ág̃a hetaiterei Felipe. Ajépa ikatu va'ẽchagua omyesakã ñandéve. Jareko umi Felipe electrónico, ajépa jahechajopy'imínte chupe ha omyesakãmbaite ñandéve umi mba'e jaikuaaséva. Ñamoĩ peteĩ palabra'i jahechajopy, osẽmbaite ñandéve, ajépa ikatupyry ko Felipe moderno ikatu ja'e chupe jarekóva ko tiémpope. Upéicharamo odepende ñanderehe che hermanokuéra ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'épa Ñandejára ojerure ñandehegui ára ha ára. Entonces, jahecha va'erã ke umi mba'e ñapensáva, umi oĩvare ñande py'apýpe ha jatrata lájare ñande rapichápe ojekuaa jajaposeha hína Ñandejára rembipota. Entonces, oabarkapaite mba'épa ñapensa, mba'épa oĩ ñande py'apýpe, jajaposépa pe iporãva, térãpa jajapogua'usénte pe iporãva. Entonces, umíva umi mba'ére ha pe acción jajapóvare jahechakuaáta o jahechaukáta jajaposeha Ñandejára rembipota. Ñanemandu'ava'erã avei umi Israelgua iproblema heta va'ekue naiñe'ẽrendúigui Ñandejárape, heta mba'e ohasa hikuái. Ajépa? Ñañatende porãramo mba'épa Jehová he'i chupekuéra umi proféta rupive, katuete ñanepytyvõta. Ajépa? Ha mba'éicha jahechakuaa upéva? Ha ja'e haguéicha. Ajépa? Jaipuru pe Felipe moderno jarekóva ko'ág̃a. Jahecha'ỹijo la Ñandejára ñe'ẽ upéicha jave. Entonces, Ñandejára oipota va'ekue chupe añoite oñemomba'eguasu. Avei okondena va'ekue umi saserdóte oipuru haguére héra ogana hag̃ua plátante yma. Ajépa ha ko'ág̃a jahecha umi rrelihión ijetu'ueterei, ajépa? Upéva upe upe asúntope. Iporãitereíta ningo jajepy'amongetáramo ko'ã mba'ére ñande. Mba'e kondisiónpepa jaime? Mba'éichapa jaabsorve pe umi mba'e Jehová ome'ẽva ñandéve? Jaipurúpa pe teknolohía ikatu hag̃uáicha jaikuaa porãve Jehová ha Jesúspe? Jajapo porãpa hína ko'ãva ko'ã mba'e? Ha ñañomongeta jave ñande rapichakuérandi por teléfono ko'ág̃a o yma personalmente ha oime'arã ko'ẽrõitéma, ñañomongeta jeýta ñande, ñande rapichakuérandi frente, frente a frente, ajépa. Ajépa heta jahendu va'ekue oĩha umi gente ojeplageáva he'íva ñandéve ohoha la itupaópe ha siempre ojerure chéve eh, plátante voi oipota hikuái. Ajépa. Incluso eh, che areko va'ekue peteĩ situación roho rojapo peteĩ revisita ha la amo de casa ojeplagea he'i roho ha'órante ojerure oréve provista, ojerure oréve plata, ojerure oréve so'o. Ha ndaha'éi voi upévante he'i, no, erútaramo chéve fideo, eru chéve pe iporãvéva, porque umi ivaíva ndachegustaguasúi. Ojerure che so'o he'i, eguerúkena che umi corte iporã porãvéva, porque eh, iporãva, so'o porã che ha'use, nde exigi voi he'i. Ajépa. Ha jahecha que oĩ haguéicha umi tapicha upéicha ojeplageáva la irreligión rupive, upéi nde egueraha chupe pe marandu porã ha osẽ jey opytánte upépe. Osẽ mba'e he'i nde, no, che aime, aime porã ko'ápe, ko'ápente apytáta, ág̃a ehechauka va'eve chupe ojapo va'erãha un cambio, mba'e eheja va'erã péa, nerejapovéi va'erã péa, nerehovéi va'erã bolichehápe, porque upépe, no, he'i nde, no, apytátante ápe. Ha upéi ojeplagea, ajépa umi mba'ére. Péro ko'ág̃a la porandu, upéicharõ jepe oho meme hikuái upépe, he'i, Omomba'eguasúpa hína Ñandejárape ojapóvo upéicha umi tapicha? Ha mba'épa ikatu ja'e umi ta'angakuérare? Ha ko'ápe ojapo ñandéve peteĩ porandu, Jajeímapa ta'anga ñemomba'eguasúgui? Péro mba'ére ojapo ñandéve pe porandu ko'ág̃a ko voského ko'ápe? Ñandépa jajeíma pe ta'anga ñemomba'eguasúgui? Bueno, ñamomba'eterei la mba'éichapa upéva ikatu ñantende? Bueno, ñamomba'eterei ha jajaposépa umi mba'e ñandéve ñandegustávante. Mba'e ikatu ñapensa? Okomparápa pe ta'anga ñemomba'eguasu umi ñande ñandénte jajaposéva? Upéi, ñanemandu'ákena he'i jajapova'erãha Ñandejára ojeruréva ñande rogapýpe ha ñamba'evendévo. Pórke umíva umi mba'e ndajejapóiramo ha'e avei ojoguale, ojogua hína pe ta'anga ñemomba'eguasúpe. Ojejapo umi mba'e ñande jajaposévante ha upéva ñañemomba'eguasu ñande hína. Ajépa. Es una forma de idolatría. Ajépa. Entonces tekotevẽ ñañeporandumi, Mba'earã piko jajúta ñahendu hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ ha upéi ndajajapomo'ãi jeýrõ? Ñande ñañeha'ãva'erã jahendúva guive, consejo oñeme'ẽva guive ñandéve la Biblia rupive, ñamoĩva'erã en práctica. Ajépa. Porque upe rire jajapo ñande jajaposévante, ha'e como que umi jaadora peteĩ ta'angápe hína. Porque jajapo jeýnte ñandéve ñandegustáva, ndajajapo jey la Ñandejára ojeruréva ñandéve. Entonces, umíva umi mba'e jaikuaa porã va'erã. Upévare, ojekuaa va'erã ñane rembiapóre jajapoha Ñandejára rembipota. Por ejemplo, ñande rogapýpe, ñane negocio ha jatrata jave ñande vecinokuérandi. Ha upéva peteĩ asunto ijetu'úva hína, ajépa? Ñande vecinokuérandi jetrata. Porque ñande jahechauka ñande, ñande diferenteha chuguikuéra. Sapy'ánte música pu hatã, osapukái, ofarrea ko'ẽmba pe hikuái ha ñande domingo jaha reunionhápe voi, aje. Ha ñanembopochy sapy'ánte ñasẽse algún machete colíe mba'e chupekuéra, ajépa. Pero ndajajapói va'erã upéva porque jajapóramo upéva ndajahechaukái ñande ñande diferenteha chuguikuéra. Entonces, ñañatende va'erã mba'éichapa jaiko ñande rogapýpe ha ñande vecinokuéra ndive avei. Ñamotenonde va'erã Ñandejára rembipota opa mba'e ári hína. Jajapópa ñaína upéicha? Ha peẽ pe peimévo ko aty ko reunionhápe ha oime va'erã hermanokuéra ha gente oñembyatýva hína Zoom rupive ñanerendúva avei hína, ojapo ra'e upéva, oaparta ko tiempo ohendu hag̃ua ko'ãichagua tembi'u espiritual ome'ẽva Jehová, iporãiterei upéva. Avei oĩ heta ermáno ojepersegíva ko'ág̃a rupi hína omosarambi haguére pe marandu porã. Jaikuaa umi ermáno, umi ermanokuéra Rusia, ótro, ótro tetã rupi, heta tetã rupi oĩ ojepersegíva ko'ã mba'e, péro lomímonte ojapo upéva. Ojejopýramo jepe, upéva jaikuaa porãke ndaikatumo'ãiha omoingovai chupekuéra ambue tetã ndive. Jepe ipire kolór idiferénte hikuái, ndoiporavói hapichápe, ohayhu ha opensa guei Jehová opensaháicha. Upe mentalida jaguereko va'erã, ajépa? Mba'etekópa japredika hína ha osẽ oñatende ñanderehe algún ñande rapicha morocho'i asy mba'éva? Mba'épa jajapóta? Ja'étapa no, che pévape napredikamo'ãi hũetereíngo péva. Ahekáta peteĩ morotĩmiéa. Ajépa, testigo de Jehová ndojapói upéva. Cuanto más la gente ohendúta ha'e ha'éva ipire color, hesa color, iñakãrague color, ohendu guive Ñandejára ñe'ẽ, ñande jaconsidera chupe como un futuro hermano, ajépa. Ha ñañeha'ãmbaite ñamog̃uahẽ chupekuéra umi mba'e Jehová oipotáva ohendu umi tapicha. Ajépa kongregasión ha ogapýpe ojeikóta py'aguapýpe ha ndaiporimo'ãvéima ñorairõ. Ha ñande jajapopa avei Ñandejára ojerurehagueichaite ñandéve. Ha upéicha rupi oĩ pe unidad kongregasiónpe. Péva ha'e peteĩ família tuichaitereíva. Mba'ére? Pórke jajapo umi mba'e Jehovápe ogustáva. Ha jajapo, ñañeha'ã jajapo Jehová ogustahaichaite. Umi oikóva Ñandejára oipotaháicha ikatúta oiko Ñandejára rapére opa árare. Ñañeha'ãma guive ñamoĩ en práctica umi mba'e Jehová he'íva ñandéve. Upearã ñañeme'ẽva'erã Jehovápe, ñamoherakuã héra ha jaiko ha'e oipotaháicha. Pórke ñande ñañeme'ẽvo Jehovápe, ñaime dispuésto jajapóvo ha'e ojeruréva ñandéve, ndaha'evéima ñande jajaposévante. Ajépa? Entonces, ñamoherakuã héra ha, ha, ha jaiko ha'e oipotaháicha. Japredika. Ha umi mba'e japredikáva, avei ñande ñamoĩ en práctica ñande rekovépe. Entonces, ñande ikatu jaservi porã Ñandejárape, che hermanokuéra, porque Jehová ndojeruréi ñandéve peteĩ mba'e ikatu'ỹva jajapo. Jehová ojerure ñandéve japredika hag̃ua. Ikatúpa japredika? Oĩ paraguayo noñe'ẽiva castellano-me ha Jehová organización he'i no, ko'ág̃a pepredikáta guaraníme. Entonces, ndaipóri excusa ja'e hag̃uáicha ndajejapói hag̃ua. Upéva ohechauka ñandéve Jehová ombyatyseha entéro clase de persona. Ajépa. Heta hermano ko'ág̃a oservíva Jehová organización-pe he'i, Che ndojepredikái rire guaraníme ndaha'éi amo'ã testigo de Jehová. Entonces jahecha mba'éichapa upéva oiko ha oñekumpli añeteha. Por algo Jehová ome'ẽ ñandéve ko oportunidad ko'ág̃a jahendúvo peteĩ conferencia guaraníme ha japredikávo guaraníme umi tapichápe avei. Ha'e ningo oipotánte he'i, ñande reko potĩ ha ta'iporã umi mba'e oĩva ñande korasõme. Jehová upévante oipota. Ha umívapa hasy jajapo hag̃ua, ñande reko potĩ hag̃ua. Mbovy hermano, ñande hermano oĩva congregación-pe antes que sea testigo de Jehová, desastre-te va'ekue, ajépa. Che voi ko'ág̃a naimo'ãi añemoñe'ẽha pendéve hína ajapoha ko discurso, ajépa la japensárõ la ymaguare rehe. Ajépa, pero Jehová ojapo umíva umi cambio. Ikatu hag̃uáicha upévare, iñimportánte jajapo porã umi mba'e ñande reko potĩ ha jahecháramo jajapoha algúna kósa noĩporãiva ñañeha'ã ñakambia ha ñamoinge ñane korasõme umi mba'e iporãva. Ha mba'épa jareko va'erã ñane korasõme? Oĩ tres mba'e jareko va'erã ñane korasõme. Ñande rekojojákena, pe tekojoja, tekojoja. Ñande mba'e porã ha ani ñañemomba'eguasu. Ko'ág̃a, ñande rekojojákena mba'e he'ise. Bueno, ñañeha'ãkena jajapo hekoitépe Ñandejára ojeruréva ha ñamomba'eguasu chupe añoiténte. Jehová ndoipotái jajapo ñande rete ojaposévante ja'e haguéicha este día. Oipota guei chupénte ñamomba'eguasu pe predikasión rupive, ñane komentário rupive salónpe, ajépa ha upéicha ñamomba'eguasu. Ñañeha'ãkena ani ñapensaiterei umi mba'e ñandegueraha vaítavare. Jajepy'amongeta va'erã jahechakuaa hag̃ua mba'épa oĩ ñande py'apýpe, pe autoexamen, ajépa. Mba'épa, mba'éichapa che aime hína? Ajapo porãpa? Akumplípa che, che responsabilidad Jehová ndive? Jaservíkena Jehovápe ñande py'aite guive. Upéva he'ise ñande rekojojákena. Ha ñane mba'e porã, ñane mba'e porãkena mba'épa he'ise? Bueno, ko'ápe he'íke, ko ñe'ẽ hebréope he'ise japorohayhu añeteha. Heta iñarandúva he'i pe ñe'ẽ japorohayhu añete he'iseha jajerovia ñande rapicháre ha ñañorairõ hese oimeraẽvandi. He'i. Jesús ohechauka ohayhu añeteha Jehovápe iñe'ẽrendúvo chupe. Jesús ojapo haguéicha ñande jahechaukava'erã avei jahayhuha Jehová ha iñorganisasiónpe jajejopy vaíramo jepe. Aníkena mba'eve osẽ ñanohẽ ñande rapégui. Entonces, jaikuaa porãháicha entéronte jejavy jepi ha ikatu voi peteĩ superintendénte térã ótro ermáno ñanembopochy. Péro, upépepa upévarepa jahecha ndajajuvéima rreunionhápe jahejáta Jehová organisasión? Upépe ojekuaáta ñanderehe mba'épa oĩ ñane korasõme. Aníkena ñañemomba'eguasu. Ajépa, ko tiémpope hetaiterei mitãrusu mitãkuña hetápe oipytyvõ, pórke ha'ekuéra ikatupyry pe tecnología-pe ha heta jaipuru la tecnología, ajépa. Ha heta oĩ ñande apytépe ikuaatãmbáva, ajépa ndaikatúiva oipuru pe computadora, pe tablet, celular, taha'e ha'éva. Péro umi mitãrusu ha mitãkuña heta ñandepytyvõ ikatu hag̃uáicha ndajaperéi rreunión, jalee hag̃ua, jahecha hag̃ua pe rreunión pe Zoom rupive. Ajépa. Ha upévarepa umi mitãkuña mitãrusu he'i va'erã, Ah, mediante che tuicha. Ajépa. Nahániri, upéva Jehová ndojeruréi chupekuéra. Akóintekena ta'ipy'aguapy ha tohecha umi mba'e ojapóva kómo un priviléhio. Ajépa. Avei heta ermáno oĩ uno ikatupyryve ótrogui, oñe'ẽ porãve ótrogui, ojapo porãve umi tembiapo kongregasiónpe. Ha mba'épa he'i va'erã? No, mediante che ko'ãva oiko. O mediante che ojejapo péva. Nahániri. Upéva Jehová ndoipotái, ajépa. Pórke entéro mba'e jajapóva kongregasiónpe, jajapo Jehová rupive. Ha'e ñande sãmbyhy rupive jajapo ko'ãva ko'ã mba'e. Ajépa. Upéicharamo, jahechaukákena ñamotenondeha Ñandejárape ñande, ñande rekovépe. Entonces, hénte ñandevisitáva hína ha ñande voi jaikuaasevéramo mba'épa Ñandejára ojerure ñandehegui mba'épa jajapova'erã. Bueno, oiméramo ne'ĩra restudia la Biblia, peteĩ testigo de Jehová katuete nepytyvõta upearã. Upe rire, eju meme rreunionhápe. Ha oiméramo rejevautisáma ani repyta rei upépe. Eñeha'ã ejapo ikatúva guive Jehová servísiope reñakãrapu'ã hag̃ua rehóvo. Mba'érepa ñañeha'ãva'erã jajapo upéicha? Pórke ko'ẽrõitéma ha'e ohundipáta ko múndo aña ha jaikóta peteĩ múndo pyahúpe oĩtahápe py'aguapy. Iporãiterei ko téma, ajépa? Che agradeceterei Jehovápe ome'ẽ haguére ko conferencia iporãitereíva ha roagradece hermano Antonio Insfrans rejeprepara porã haguére. Aguyje mante, hermano. Ko'ág̃a rohecháta hermano Joel Barrios ojapóta pe revista Ñemañaha. Este día ñamoñepyrũta hína pe artículo ojestudiáva número 7, hérava Ehendu porãkena umi consejo. Ha ame'ẽ enterovévape la bienvenida, umi ñaiméva hína ápe, avei umi ñanderecháva YouTube térã Zoom rupive avei, ikatu umi oĩva Zoom-pe avei oparticipa icomentario rupive. Péro ñamoñepyrũ hag̃ua hekópe ko aty, jajeruréta Jehovápe, jamomba'eguasúta Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Pe purahéi ha'e hína pe 123 hérava Ñañemoĩkena Jehová poguýpe. Ha ipyenda Primera de Corintios 14, 33. Ja'ehaguéicha, ñahesa'ỹijóta pe artículo número 7, hérava Ehendu porãkena umi consejo. Ha ipyenda hína Proverbios 22, 17. He'i, Ehendu porãkena umi consejo ome'ẽva ndéve umi iñarandúva. Ha mba'érehepa ñañe'ẽta? Ñande jaservíva Jehovápe jaikuaa iñimportantetereiha jaasepta umi konsého oúva Iñe'ẽgui. Péro heta vése ijetu'u hína jajapo hag̃ua upéva, ñaneñe'ẽrendu hag̃ua. Mba'érepa? Ha mba'épa ikatu ñanepytyvõ ideprovécho hag̃ua ñandéve umi konsého jarresivíva? Bueno, ko'ã porandu ñambohováita hína ko artíkulope, ko estúdiope. Upévare ñane ermáno Javier Garay ñanepytyvõta pe lektúrape, ikatu jaleemi por favór pe párrafo uno. Enterovéva ningo oñeikotevẽ káda siérto tiémpo oñeme'ẽ ñandéve konsého. Sapy'ánte ñande voi jajerure peteĩ ermánope ojapo hag̃ua upéva. Osino katu álgien ojepy'apýgui ñanderehe ome'ẽ ñandéve peteĩ konsého pono jaha tape vaíre. Avése katu oñeme'ẽmante va'erã ñandéve peteĩ konsého pórke jajavy peteĩ mba'épe. Taha'e ha'eháicha, iñimportanteterei jajapo la oje'éva ñandéve, pórke upéva ikatu hína ñandesalva, ñandesalvaite. Muy bien. Pe porandu unopegua he'i, Mba'éicha javépa ikatu hína oñeme'ẽ ñandéve peteĩ konsého, ha mba'érepa iñimportanteterei jajapo la oje'éva ñandéve? Hermana Sabrina. Sí, a veces ñande voi jajerure upéva, ¿no? Pero otras veces nahániri. Quizá ou algún hermano, ¿no? Algún amigo, ome'ẽ ñandéve consejo, ohechakuaa jajavy hína peteĩ mba'épe, entonces ñande advertí, pono jaha tape vaíre. Muy bien. Porãiterei la nde comentario. Ha mba'épa ñanembo'e Proverbios 6:23? Eh, Débora. Ha upépe oñembojoja pe mandamiento ha léi peteĩ luz, no? Ñane resape'áva. Ha ipahápe he'i ke jaseguíramo ko guía, jaikovéta. Así que iñimportanteterei porque ñande rekove oĩ envuelto. Muy bien, upeichaite, iporãiterei Débora avei la nde comentario. Bueno, jaseíta ñahesa'ỹijo ko'ág̃a ha jahecháta mba'ére iñimportanteterei. Algo jahecháma, pero ág̃a jahechavéta. Párrafo 2. Pe téxto ñaanalisáva ko artíkulope he'i, Ehendu porãke umi konsého ome'ẽva ndéve umi iñarandúva. Ndaipóri ningo peteĩ persóna oikuaáva entéro mba'e, siémpre jatopa álgien ikatupyryvéva ñandehegui, térã iñexperensiavéva ñandehegui. Upévare ñahendúramo umi konsého oñeme'ẽva ñandéve, jahechaukáta hína ñaneumildeha, ñarrekonoseha umi mba'e ndaikatúiva jajapo ha ñaikotevẽha álgien ñanepytyvõ jajapo hag̃ua umi mba'e jahupytyséva Jehová servísiope. Rréi Salomón he'iva'ekue voi, Oĩhápe heta ome'ẽva konsého porã, ojehupytýta heta mba'e. Muy bien. Pe jaleemína jajapo mboyve pe porandu Proverbios capítulo 12, versículo 15. Mávapa oleese? Eh, Mirna. Pe itavýva opensa oĩ porãha la ojapóva, pe iñarandúva katu oasepta umi konsého oñeme'ẽva chupe. Muy bien, iporãiterei la nde lectura, Mirna. Gracias mante. Pe porandu mokõiha he'i, ohechaukaháicha Proverbio, Proverbios 12:15, Mba'érepa ñahenduva'erã umi konsého oñeme'ẽva ñandéve? Hermana Mayra. Pórke ha'e jaiko porã hag̃ua, avei avave oikuaa opa mba'e, ha ndañanetavyséi, síno he'iháicha ko téxto ñaaranduva'erã ha ha jaasepta umi konsého. Péicha jahechauka pe tekomirĩ, pórke káda uno jaikuaa ñane limitaciones. Muy bien, iporãiterei Mayra nde comentario. Hesakuaitépe, upeichaite hína. Hermana Jerónima. Ha ñandéko jaikuaa porã ke entéro persóna ijeikuaapái, ajépa. Upéicha rupi jaja peteĩ tapicha siempre ome'ẽ ndéve pe consejo ikatu ha'e iñexperienciave ñandehegui, entonces jaaceptáva umi consejo he'íva ñandéve. Ahí está. Upeichaite. Ha pe tapicha, uno de los tapicha iñaranduvéva oĩva ko yvy ape ári, Jehová rupive, mba'épa he'i va'ekue? Javi. Ha ha'e he'i ko'ã ñe'ẽ oĩva Proverbios 15, 22-pe, oĩhápe heta ome'ẽva consejo porã ojehupytýta heta mba'e. Entonces jahecha que upe rire jahechavéta mba'éichapa ha'e oreko va'ekue voi peteĩ grupo consejero. Entonces upéicha rupi odecidi va'ekue heta mba'e, no? Ahí está. Muy bien. Y tiémpope ha'e ha'e va'ekue pe iñaranduvéva. Ajépa. Ha lo mismo nde he'i que iñimportante oñehendu umi consejo. Upévare ko'ág̃a jahecháta moõguipa ou hína la consejo ha mba'éicha. Párrafo 3. Sapy'ánte ikatu hína oñeme'ẽ ñandéve peteĩ consejo directoite. Por ejemplo, ikatu hína peteĩ ansiáno térã peteĩ ermáno iñakãguapýva ohechauka ñandéve álgo tekotevẽhápe ñakambia. Peteĩ ermáno ñeme'ẽramo ñandéve algún consejo oñemopyendáva la Bíbliape, jaagradeceva'erã chupe ha ñañeha'ãmbaite jajapo la he'iva'ekue ñandéve. Péro sapy'ánte ikatu avei jarresivi peteĩ konsého ndaha'éiva directoite. Por ehémplo, jalee jave álgo oĩva la Biblia térã umi puvlikasiónpe, ha japyta ñapensa hese jahechakuaágui tekotevẽha ñakambia álgope. Pe porandu tres he'i, Mba'éichapa ikatu hína oñeme'ẽ ñandéve peteĩ konsého? Hermana Magdalena. A veces peteĩ hermano he'írõ peteĩ anciano oñe'ẽ ñandéve he'i que pe hermano ñakãguapy ohechauka ñandéve que ñande ñaikotevẽ ñakambia algo, o si no algún hermano ome'ẽramo ñandéve algún consejo omopyendáva la Biblia, no? He'i que ñande ñañeha'ãmbaiteva'erã jajapo la he'íva he'íva ñandéve, no? Muy bien, upeichaite. Péa hína peteĩ forma. Ha pe otro, hermana Roxana. Claro, ko consejo ha'e directoite, no? Porque ha'ekuéra ohecha algo que ñande ñaikotevẽ ñakambia. Pero avei oĩ peteĩ consejo que ndaha'éiva directo que ikatu ñahendu algún discurso, algún, algún video, conferencia del, del sitio, ha avei ikatu jalee alguna publicación. Entonces, ko'ã mba'e ha'e peteĩ consejo que ndaha'éiva directo, pero omopyenda opa consejo la Biblia-gui, no? Muy bien. Upeichaite, iporãiterei. Ha mba'épa ñaaprende hína pe ta'angágui? Mba'épa jahecha hína upépe? Ha upéi ojapo ñandéve peteĩ porandu. Ajépa. A ver, hermana Jerónima. Ha jahechahaguéicha, hajépa oĩ pe consejo directo pe anciano hajépa oñemoñe'ẽ hína pe hermano-pe, avei ndaha'éi pe indirecto, o Biblia rupive, oñekomenta haguéicha video rupive, o algún publicación rupive. Muy bien. Muy bien, upeichaite. Ha ápe oporandu ñandéve, Mbavaitépa ko'ãva apytégui ijetu'uve ndéve reasepta hag̃ua? Mba'eichagua konsého sapy'ánte ijetu'u? Bueno, pe parte B jajapomína. Ohechaukaháicha, perdón, no es parte B, 4, párrafo 4. Serápa ifásil ñahendu umi konsého ha jajapo la oje'éva ñandéve? Legálmente nahániri, ha sapy'ánte ikatu voi ñañeñandu vai upéicha jave. Mba'érepa? Seguramente enterovévape g̃uarã ifásil jarrekonose ñaneimperfektoha. Péro naigústoi oje'e ñandéve oĩha peteĩ mba'e ndajajapoporãiva ha tekotevẽha ñakambia. Ikatu voi ñañemoĩ ñañedefendese térã ñapensa pe ome'ẽva'ekue ñandéve konsého ojapo hague upéva opensa vaíguinte ñanderehe, térã nañandegustái la he'i lája ñandéve. Avei ikatu ñañemoĩ ñapensa pe ermáno voi orekoha heta defékto. Por ehémplo, ikatu hína ja'e, Máva, mávaiko ha'e ome'ẽ hag̃ua chéve konsého? Ha'éngo ojavýnte avei. Amo ipahápe ñapensáramo nañaikotevẽha pe konsého oñeme'ẽ va'ekue ñandéve, posívlemente nañapenamo'ãinte hese, térã katu jajerurétante ótra persónape ome'ẽ hag̃ua ñandéve peteĩ konsého si ñandegustátava. Muy bien. Jaleemína por favor Eclesiastés 7:9. Mapa oleese Eclesiastés 7:9. Hermana Sheila. Ani pya'eterei ndepochy, pórke umi hénte tavy la ipochypa reíva. Muy bien, iporã la lectura, Sheila. Gracias, mandi. Peporandu 4 he'i, ohechaukaháicha Eclesiastés 7:9, mba'épa ndovaléi jajapo oñeme'ẽ jave ñandéve peteĩ consejo? Mba'épa ndovaléi? Hermano Sergio. Sí, he'iháicha ko texto, no? Ndovaléi ñandepochy, no? Ah, legalmente he'iháicha ko párrafo eh, ijetu'u, no? Ndaha'éi algo fácil ñandéve guarã, no? Ifácil, oiméne sí, no? Ñarrekonoséise ñañeimperfectoha, pero eh, ndaigusto oje'e jave ñandéve oĩha peteĩ mba'e ndajapoporãiva, no? Ha tekotevẽha ñakambia, no? Así que, pero péva ha'e pe consejo, no? Jasegi va'erã. Muy bien, upeichaite. Eh, hermano Javier. Claro, jahecha haguéicha pe consejo directo o indirecto, katu ja'e, por ejemplo, pe hermano oñe'ẽva Brocas ndive, por ejemplo, eh, ñahendu umi consejo ome'ẽva ñandéve, pero ndajahechái chupe, ndajaikuaái la idefecto, eh, mba'éichapa ha'e, pero en cambio jetu'uve, por ejemplo, jahecháramo, por ejemplo, Joel ome'ẽramo Javierpe peteĩ defecto, katu ñande ñapensáma voi, no, ha'éko ojavy hína ko, ko mba'épe, entonces upépe ijetu'uve. Así que upépe pe consejo directo-pe eh, ñaneumílderamo, katuete pe ótrope ifacilvéta. Ahí está. Upeichaite. Iporã pe ejemplo omoĩva Javier, ajépa. O sea, pues antes jaleéramo la Biblia, publicación-gui, térã jahendúramo broadcasting, ifacilmieve, ajépa. Péro ou he'i chéve peteĩ che ermáno, che aikuaa porãva chupe avei, oguerekoha defecto avei chéicha. Entonces jahecháta ko'ág̃a ko artículo-pe mba'éichapa jahechava'erã ko'ã consejo. Mba'épa ñande, mba'e actitúpa jaguerekova'erã. Upévare jaleemína ko'ág̃a párrafo 4, 5, por favor. Ko artíkulope ñaanalisáta unos kuánto ehémplo oĩva la Bíbliape, umíva apytépe umi nohenduséi va'ekue umi konsého oñeme'ẽva chupe ha umi si oasepta va'ekue. Avei ñaanalisáta mba'épa mba'épe mba'épa ñanepytyvõta ñahendu hag̃ua umi konsého ha ideprovécho hag̃ua ñandéve. Muy bien. Porandu 5. Mba'épa ñaanalisáta ko artíkulope? Eh, Gladys. Buena Gladys. Ko artíkulope ñaanalisáta unos kuánto ehémplo oĩva la Bíbliape. Muy bien, excelente, Gladys, iporãiterei. Avei, hermana Cristina. Eh, analizáta, por ejemplo, eh, umíva apytépe umi nohenduséi va'ekue y avei eh, mba'épa ñanepytyvõta ñahendu hag̃ua umi consejo ha ideprovecho hag̃ua ñandéve. Muy bien, upeichaite. Sí, bueno, ñahesa'ỹijóta pe primera parte. Primer subtema he'i umi nohenduséi va'ekue umi consejo. Párrafo 6. Ñaanalisamína rréi Roboam ehémplo. Ha'e oñepyrũmíente ogoverna umi israelita ou va'ekue ojerure chupe peteĩ mba'e. Ha'ekuéra oipota kuri ombovevyive pe puévlope umi mba'e rréi Salomón ojerure va'ekue chupekuéra. Ha oikoite la ojapo va'ekue primerorã Rehoboam, pórke ha'e oho ojerure konsého umi kuimba'e ijedavéva oĩva Israélpe. Ha'ekuéra he'i chupe iporãtaha openáramo pe puévlore, pórke upéicha ha'ekuéra siémpre oapojáta chupe. Péro posívlemente Rehoboam ndogustái kuri pe konsého ome'ẽva chupe ko'ã kuimba'e, ha upémarõ ohónte oporandu umi ijaveguápe. Ko'ã kuimba'e oiméne orekóma ra'e mas de cuarenta áño, ha upévare ja'ekuaa iñexperiénsiama hague hikuái. Péro ha'ekuéra ome'ẽ Rehoboámpe peteĩ konsého naiporãietéva. He'i chupe hikuái oexihive mante va'erãha pe puévlope. Oñeme'ẽ rire Rehoboámpe ko'ã mokõi konsého idiferénteva, iporãta kuri ha'e oñembo'e Jehovápe ha oporandu chupe mba'épa ha'e opensa, ha togia chupe odesidi porã hag̃ua. Péro upéva rangue ha'e oaseptánte pe konsého ome'ẽ va'ekue chupe umi kuimba'e imitãvéva. Ha ojapo rupi upéva, amo ipahápe Rehoboam tuichaiterei ojeperhudika ijupe voi ha avei Israélpe. Ha upéva ikatu avei hína oiko ñande kásope, pórke sapy'ánte a lo mehór nañandegustamo'ãi peteĩ konsého jarresivíva, péro pe konsého oñemopyendáramo la Bíbliape jaasepta va'erã upéva. Porandu párrafo 6 pegua he'i, Mba'épa ñaaprende la oiko va'ekuégui Rehoboam rehe? Eh, hermana Dayana. Pe rréi rohendu mokõi consejos, péro ha'e ndohekái Jehová gía ha osegi pe konsého ogustavéva chupe. Upévare ohovái va'ekue chupe ha entéro ipuévlope. Muy bien, iporãiterei, excelente, Dayana. Upeichaite hína. Ha mba'épa ñaaprende ñande ko Rehoboam ehémplogui? Mba'épa ñanembo'e ñandéve? Hermana Natalín. Ha sapy'ánte ndaha'éi la ñandegustáva pe konsého jarresivíva, péro ikatu ñañembo'e ha jajerure Jehovápe igía ha avei jaheka Bíbliape umi konsého ha katuete jadesidi porã. Ahí está, muy bien. Iporãiterei. Ha ikatúpa oiko ñanderehe avei ke jarresivi mokõi konsého diferénte? Ikatúpa oñeme'ẽ hína ñandéve peichagua konsého? Hermana Jerónima. Ikatu oiko ñanderehe, upéicha rupi ke Ñandejára oheja moĩ ha jepe iñe'ẽpe mba'épa oiko raka'e pe rréire. Ha'e nohendúi rupi umi konsého ipahápe oho vai chupe. Ahí está. Ha mba'épa la ndojapói va'ekue Rehoboam? Ha la ñande jajaposéva oiko jave ñande pe peichagua situasión. Hermana Débora. Ha'e ndohekái Jehová guía, no? Noñembo'éi oporandu hag̃ua chupe. Así que upévare oiporavo vai umi konsehéro. Ha ñande iñimportánte jajapo ko'ã mba'e, no? Ha upéicha jahecháta mávapa ñaneakonseha la Biblia rupive ha ñanepytyvõta jadesidi porã hag̃ua. Ahí está. Muy bien. Ñande ha'e rupi imperfecto a veces nos gustan que nos endulcen los oídos, ¿no? Ha jajapo pe ñandegustavéva. Pero mba'épa he'i la Biblia? Péa la ñande jaguereko va'erã en cuenta ikatu haguãicha ja jadesidi porã. Upévare jahechami otro tapicha ndaha'éiva peteĩ ejemplo porã. Párrafo 7-pe. Pe rréi Uzías nohenduséi va'ekue avei umi konsého. Una vuéltape ha'e oike va'ekue pe témplope, peteĩ párte ikatuhápe oike sólamente umi saserdóte, ha ojeprepara voi oofrese hag̃ua insiénso upépe. Upévare umi saserdóte he'i chupe, Uzías, nde ndovaléi rehapy insiénso Jehovápe. Umi saserdóte añoite ohapy va'erã insiénso. Mba'éichapa orreaksiona ra'e rréi Uzías? Ha'e iñumílde rire oaseptáta kuri pe konsého ha upepete osẽ pe témplogui. Upéicha rire ikatu kuri Jehová operdona chupe. Péro ha'e ipochyeterei. Mba'érepa Uzías nohenduséi ra'e pe konsého oñeme'ẽ va'ekue chupe? Oiméne ha'e opensa ra'e ha'e rupi pe rréi orekoha derécho ojapo hag̃ua oñatoháva chupe. Péro Jehová nopensaiete upéicha. Uzías ijorgullóso rupi ojagarrapaite chupe lépra ha opyta upéicha omanoha día peve. Rréi Uzías ehémplo ñanembo'e álgo iñimportantetereíva. Taha'e ha'éva umi priviléhio jarekóva, nañapenáiramo umi konsého oñemopyendávare la Bíbliape, Jehová nañandeguerohorymo'ãi. Porandu párrafo 7 pegua he'i, Mba'épa ñaaprende rréi Uzías ehémplogui? Mba'épa ñaaprende chugui? Eh, hermana Natalín. Pe rreláto ohechauka porã ke Uzías ojapose peteĩ mba'e ha'e ndaikatúiva, no? Ha umi Jehová saserdóte oadverti chupe. Péro sin embargo ha'e ndohechaukái ihumilda, sino ke todo lo contrario, sino ke ipochyeterei, no? Ha Jehová noperdonái chupe ha he'i ke ijorgullóso rupi ojagarra chupe lépra ha opyta upéicha omanoha día peve. Así que ñande ikatu jaguereko en cuenta ko, ko ejemplo, no? Taha'e ha'éva umi privilegio ñande jarekóva, eh, si no lo hacemos como Jehová quiere, ha'e no nos va a bendecir. Upeichaite, iporãiterei. Gracias, mande. Eh, hermana Juana. Te escuchamos, Juanita. ¿Me escuchan? Sí, sí, te escuchamos. Ah, perdón, pasa que estoy con mi tablet y se me... Bueno, que avei eh, Uzías avei ajépa ñande jaactuáramo eh, ikatu ohovái ñandéve. Ha'e, por ejemplo, omano pe ojagarrapa chupe pe lepra. Eh, naiñumíldei rupi, no? Así que ñande eh, ñapenava'erã umi consejo ome'ẽvare ñandéve, más todavía oĩramo oñemopyendáramo pe Biblia-pe. Así que eh, iñimportante ya ñapena ko'ãre. Igual, perdón porque se me levantó nomás la mano, pero bueno. Bien, pero hesakuaitépe, Juanita. Péva Gracias. ha'e la respuesta. Gracias, Mandy. Iporãiterei. Eh, hermana Débora. Interesante la he'íva el párrafo, no? Que ha'e iñumilde rire ha oaceptáramo pe consejo Jehová operdona chupe. Así que ndaha'éi que ndojavýi va'erã, porque entero jajavy. Pero la iñimportante es que te, eh, o, oñeme'ẽramo consejo jaaceptava'erã, ñakambiava'erã. Eh, incluso, como se comentó al principio, ndaha'éi ni jaguerekóramo heta año, la verdad, o inclusive ome'ẽramo alguien ipyahu al consejo, jaaceptava'erã. Ahí está, muy bien. Peña importante, ajépa. Hermana Magdalena. Hay algo también importante ojapo va'ekue rey Uzías, no? Que ha'e opensa que ha'e haguére rey ikatu ojapo ha'e chupe oñantojaba. Pero ohechuka ñandéve ko'ápe que ha'e he'i que ohechava'erã que mba'épa la iñimportantevéva, no? Como por ejemplo, jarekóramo peteĩ privilegio ha alguien ñaneaconseja, la Biblia rupive he'i jajapova'erã porque upéva omboguerohory Jehovápe. Ha Jehová katu ñandepremia o ñandecastiga. Muy bien. Así que ndovaléi ja'e che hína anciano, mba'e piko he'íta chéve ha'e? O che precursora o precursor de año, mba'e piko he'íta chéve? Péva la ojapo va'ekue Uzías, ajépa, che rey, avave ndikatúi he'i chéve mba'eve. Pero las consecuencias jahechapáma, Jehová ndoguerohorýi. Iñimportante ñaneumilde, porque Jehová hína la ñane ñanekorrehiséva, jahechána péicha. Jahecha ko'ág̃a pe siguiente subtema, ko'ág̃a jahecháta umi ejemplo porã, umi oacepta va'ekue umi consejo. Párrafo 8. Angete ñaanalisa mokõi ehémplo naiporãietéva. Péro la Biblia ohechauka oĩ hague avei umi oaseptáva umi konsého ha upéicha rupi heta Jehová ovendesi chupekuéra. Ñapensamína por ehémplo Job rehe. Ha'e ningo ojerovia va'ekue Jehováre, péro iñimperfékto va'ekue. Ha upéicha rupi he'i va'ekue heta mba'e noĩporãiva. Upévare peteĩ vuéltape tekotevẽmante kuri okorrehi chupe Eliú ha avei Jehová. Ha mba'éichapa orreaksiona ra'e Job? Ha'e iñumílde ha oasepta pe konsého oñeme'ẽ va'ekue chupe. Upévare he'i upéi, Che ningo ndaikuaáiguinte añe'ẽ kuri, ambyasyeterei la ha'e va'ekue ha atĩ apytávo. Ko'ág̃a aguapy yvýpe tanimbu apytépe ahechauka hag̃ua añarrepentiha. Ha Jehová heta ovendesi Jóbpe ha'e iñumílde rupi. Porandu ocho he'i, Mba'éichapa orreaksiona kuri Job oñeakonsehárõ guare chupe? Hermana Sofi, futura hermana Sofi. Aceptó el consejo. Muy bien, excelente, Sofi. Muy lindo comentario. Así que, como dice Sofi, aceptó el consejo. A ver, Sabrina. Sí, jaikuaa mba'éicha Job ohasa asy va'ekue, no? Heta mba'épe. Upéicharõ ha'e ojavymi, no? La oñe'ẽva. Upéicharõ tekotevẽ ojekorrehi chupe, no? Jehová ohecha, no? Tekotevẽ corrección. Upéicharõ omondo Eliúpe, no? Peteĩ tapicha ipahuvéva. Entonces, mba'e ojapo Job, mba'éicha orreacciona? Bueno, dice iñumilde, oacepta la consejo oñeme'ẽva chupe, inclusive he'i, ha'e he'i, ndaikuaái añe'ẽkuri, ambyaseterei la ha'eva'ekue ha atĩ apytávo he'iva'ekue, no? Así que realmente ha'e oñearrepenti, no? La ojapova'ekue. Muy bien, excelente. Upeichaite. Ha mba'e beneficio, mba'épa pe consecuencia ha'e iñumilde rupi ha ohendu rupi pe consejo? Mba'e resultado ogueru upéva? Hermana Cristina. Jehová heta obendeci Jóbpe ha'e iñumilde rupi. Ahí está. Muy bien. Excelente. Hermano Sergio. Exactamente, no upeichaite, porque ohechaukaháicha ko ko'ã texto ojecitáva Job capítulo 42, 3 a 6, a 12 y 17, Jehová ome'ẽ va'ekue chupe entéro mba'e Job operde va'ekue, no? Así que, bueno, péicha eh, ohecha, no? Mba'éichapa Jehová orrecompensa, no? Ha'e iñumilde va'ekue. Muy bien. Iporãiterei. Jahechamína ambue consejo porã, párrafo 9-pe. Moisés oheja va'ekue avei ñandéve peteĩ ehémplo iporãitereíva, pórke peteĩ vuéltape tekotevẽ kuri ojekorrehi chupe ojavy rupi. Upérõ guare Moisés ipochyeterei va'ekue ha nomomba'eguasúi Jehovápe, ha upévare ha'e he'i chupe ndoikemo'ãiha pe Tiérra Prometídape. Moiséspe ndogustái kuri la Jehová odesidi va'ekue, upévare oporandu chupe ndaikatuichénepa okambia upéva. Péro Jehová orresponde Moiséspe, Anivetéke reñe'ẽ chéve ko mba'ére. Oñeamargápa ra'e Moisés la oiko va'ekuére? Nahániri. Ha'e oasepta la Jehová he'íva chupe, ha upévare ha'e osegi ojevale hese omoakã hag̃ua Israel. Moisés ha Job ningo oasepta va'ekue ojekorrehírõ guare chupekuéra, ha iporãitereíta ñande ñañeha'ãmbaitéramo jasegi iñehemplokuéra. Job okambia va'ekue la opensa lája ha ndoikói oñedefendesénte. Ha Moisés katu oasepta la Jehová he'i va'ekue chupe, ha osegi ifiél operdéramo jepe pe priviléhio ha'e omomba'etereíva. Muy bien. Porandu 9 he'i, Mba'éichapa Moisés orreaksiona ra'e Jehová okorrehírõ guare chupe? Ha mba'érepa peteĩ ehémplo porã ñandéve g̃uarã upéva? Mba'éichapa orreaksiona va'ekue Moisés? Hermana Natalín. A Moisés ojavy un error grave, ¿no? Dice en castellano la atalaya. Ha'e ojavy ha ha'e operde peteĩ mba'e iñimportantevéva, porque ha'e ojapo la ivaíva upéi ndaikatúi oike pe tierra prometida-pe. Ha ha'e oporandu Jehovápe mba'érepa odecidi upéva, no? Pero sin embargo, ha'e no noñamargái la upéi, sino que oacepta la Jehová odecidíva ha upéi ha'e he'iháicha pe relato ha'e okontinua omoakã Israélpe porque Jehová ojevale chupe. Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa ñaaprende hína chuguikuéra, tanto Job ha Moisésgui? Hermana Jerónima. Ha tanto Moisés ha Job ohechauka va'ekue ha'épa iñumildeha ha upéicha rupi oacepta hikuái pe Jehová consejo ha ñande upéicharõ avei katuete oho porãta ñandéve. Ahí está, muy bien, upeichaite. Hermana Sheila. Tanto Moisés como Job tenían muchos años sirviendo a Jehová, aún así se equivocaron. Así que nos enseña que sea que llevemos poco, muchos años en la verdad, podemos equivocarnos, pero lo importante es que no nos justifiquemos, sino que seamos humildes y bueno, aceptemos la corrección de Jehová. Muy bien, upeichaite. Excelente. Hermano Sergio. Sí, justamente eso, ¿no? Pero es importante, ¿no? Ya aceptás Jehová corrección, Jehová disciplina, ah, ya puedo dar los cambios necesarios, ¿no? Porque pegas la actitud, ¿no? Job dice que o cambiarla o pensarla ya. O sea, que aceptó el consejo y cambió eso, ¿no? Como pensaba. Pero avei Moisés, ¿no? Ome'ẽ ñandéve peteĩ ejemplo iporãitereíva, porque ha'e dice que lo mismo usted dice, o seguí fiel Jehová ahora, ¿no? Entonces que ñande ya puedo dar lo mismo. Muy bien. Lindo ejemplo avei umi jaguerekóva privilegio. Ajépa. Mba'éichapa jarreacciona japerdéramo umi privilegio jaguerekóva. Sí, hermana Sabrina. Sí, por ahí tenéis Moisés ejemplo, ¿no? Porque ha'e jepe ndoseguíri omoakã hag̃ua Jehová pueblo, en Deuteronomio 4.1, jahecha mba'éicha omokyre'ỹ otro osegi hag̃ua iñe'ẽrendu Jehovápe. Así que ndojequejái, noñe'ẽvaíri Jehováre ni umi otro kuimba'e omoakãva, sino que siempre osegi, porque la iñimportantevéva ha'e jasegi jaservi Jehovápe, no importa pe lugar ñande jaocupáva. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Así que ejemplo ijojaha'ỹva. Jaseína jahecha ambue mba'e ñaaprendéva párrafo 10-pe. Jasegíramo umi ehémplo porã oheja va'ekue ñandéve Ñandejára siervokuéra ifiélva, jahupytýta hetaiterei mba'e porã. Ha heta ermáno ha ermanakuéra oĩva ko múndo tuichakuére ojapóma voi upéva. Epensamína por ehémplo la omombe'úvare Emmanuel. Ha'e ningo oiko Cóngope, ha ha'e he'i mba'épa oiko va'ekue hese una vuélta. Heta ermáno iñakãguapýva che kongregasionpegua oñemoag̃ui cherehe ha ome'ẽ chéve konsého pono ajapo álgo ivaíva. Che ajapo la he'íva va'ekue chéve hikuái ha upéicha rupi ajehekýi hetaiterei provlémagui. Peteĩ prekursóra oikóva Canadápe hérava Megan katu he'i, Heta vése ndachegustái umi konsého arresivíva, péro ahechakuaa legálmente aikotevẽ hague umíva. Ha ótro ermáno Croaciagua hérava Marko katu he'i, Che aju va'ekue voi aperde che priviléhio. Péro apensávo la oiko va'ekuére, añeme'ẽ enkuénta umi konsého arresivi va'ekue tuichaiterei chepytyvõ hague amombarete jey hag̃ua che amistad Jehovándi. Jaleemína por favor Proverbios capítulo 4, versículo 10 al 13. Hermana Juanita, oleéta ñandéve. Bueno, che ra'y, ejapysakána che rehe ha easepta che konsého, upéicha reikove pukúta. Che roipytyvõta ikatu hag̃uáicha ne arandu, che rogiáta reho hag̃ua siémpre tape porãre. Reguata aja rehóvo pe tapére mba'eve nandereitymo'ãi, Ha rediparáramo katu nereñepysangamo'ãi. Easeptákena rejekorrehi jave, aníkena rerrechasa upéva. Remomba'e va'erã umi konsého pórke umíva nepytyvõta reikove hag̃ua. Muy bien, iporãiterei la nde lectura. Gracias, Amanda. Pe porandu parte A he'i, Mba'éichapa Proverbios 4, 10 al 13 ohechauka jahupytytaha heta mba'e porã jaaseptáramo umi consejo? Hermana Dayana. Jasegíramo umi ehémplo porã oheja va'ekue ñandéve Ñandejára siervokuéra ifiélva, jahupytýta hetaiterei mba'e porã. Muy bien, iporãiterei Dayana, upeichaite. Ha jaguerekópa ehémplo ñane tiempopegua avei? Eh, hermana eh, Magdalena. Por ejemplo, pe Congo pegua he'i que peteĩ hermano, no? Heta hermano ñakaguapýva che congregación-pe oñemoag̃ui cherehe ha ome'ẽ chéve consejo, he'i no pono ajapo algo ivaíva. He'i que che ajapo la he'íva che, he'iva'ekue chéve hikuái ha upéicha rupi ajehekýi hetaiterei problema-gui, he'i. Así que pe consejo ome'ẽva ñande hermano que oñeme'ẽramo ñande peteĩ consejo jasetava'erã. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Hermano Sergio. Sí, otro caso ha'e pe precursora, no? Oikóva Canadápe. Eh, he'i heta veces dice, ndachegustái umi consejo arrecibíva, no? Heta veces apensa péicha, no? O ñapensa péicha. Pero dice que ahechakuaa legalmente aikotevẽ hague umíva. Muy bien. Upeichaite, Sergio. Iporãiterei avei. Débora, hermana Débora. Ha ipahápe pe ermáno hérava Marco, no? Ke avei ndaha'éi fásil oñepyrũvo pórke operde ipriviléhio, péro upéicha ikatu orresivi konsého ha ipahápe he'i ke omombarete jey pe amista oguerekóva Jehovándi. Muy bien. Así que jahecháramo ko'ã ejemplo, por ejemplo, Moisés, Job, eh, ñane hermano Emanuel, Megan, Marco, mba'épa oguereko en común? Ha'ekuéra ohendu pe consejo. Ha upe rire, hermana Cristina. Upe rire ojapo la, lo bueno, ¿no? Eh, aceptaron el consejo, la disciplina y hicieron lo correcto. Muy bien. ¿Y el resultado de hacer eso, hermana Sabrina? Sí, por otro lado, entero ña reconoce verá que nañandegustái, ¿no? Ya recibí consejo, ¿no? Porque entero ña pensá ya por las cosas, pero obramos a alguien a ñande corregir, nañandegustái por un lado, ¿no? Pero upéi, eh, jajapóramo caso, ¿no? Upe consejo-pe, entonces ikatu jaevita hetaiterei problema, ¿no? Inclusive ikatu jahecha el lado positivo, ¿no? Que ha'e peteĩ oportunidad ñamombarete hag̃ua ñane amistad Jehovándi. Así que ikatu inclusive japrogresa, jasegi, ¿no? Muy bien. Upeichaite. Así que enterovéva jahendúramo umi consejo katuete oho porãta ñande. Aníke jaduda upévagui. Oúma guive la Biblia-gui, ajépa. Upeichaite. Párrafo 11, jaleemína. Ótro ehémplo iporãitereíva oheja va'ekue ñandéve peteĩ ermáno hérava Karl Klein. Ha'e ningo oĩ va'ekue pe Cuerpo Gobernántepe ha ha'e va'ekue ermáno Rutherford amigoite. Peteĩ vuéltape ermáno Rutherford tekotevẽ va'ekue okorrehi chupe. Ermáno Klein katu orrekonose primerorã ndogustái hague chupe upéva, ha norreaksionaporãi ojekorrehírõ guare chupe. Ha'e omombe'u la oiko va'ekue. Al día siguiente rojotopa ermáno Rutherford-ndi, ha ha'e chesaluda porãiterei he'ívo chéve, Mba'e la pórte Karl? Péro che katu añeñandu vaiete pe konsého ome'ẽva'ekue chéve. Ha upévare apenamínte asaluda chupe. Ha'e opilla upéva ha he'i chéve, Eñetenéke Karl, cháke Satanás ndereityse hína peteĩ trámpape. Legálmente atĩeterei chugui ha arresponde, No, trankílo ermáno Rutherford, ndaha'éingo mba'eve. Péro ha'e opilla la ojehuva'ekue chéve, ha upévare he'i jeýnte chéve, Oĩ porã, ani rejepy'apy, péro eñatendéke pórke Satanás ndereityse hína peteĩ trámpape. Ha siertoite la he'i va'ekue chéve, ikatu peteĩ ermáno oñemoñe'ẽ mbarete ñandéve orekógui derécho upearã. Péro ñande japytáramo ñandepy'aro hendive jajapeligra hína. Pe Diablo ikatu ojevale upévare ñandereity hag̃ua. Ermáno Clay oasepta pe konsého ome'ẽ va'ekue chupe ermáno Rutherford, ha upéicha rupi ha'ekuéra ikatu va'ekue osegi oñoamigoite. Porandu párrafo 11 pegua he'i, Mba'épa he'i va'ekue ermáno Klein orresivírõ guare peteĩ konsého? Mba'épa he'i va'ekue? Miembro del Cuerpo Gobernante, ha'e hína. Eh, sí, Javier. Sí, ha ko hermano he'i que ha'e orreconoce que ndogustái hague chupe, no? Eh, pero eh, opyta ha'e ipy'apýpe eh, ipy'aro, ipy'aro'imi, no? Eh, hermano Rutherford he'i que osaludarõ guare chupe, por ejemplo, ha'e oñandu que eh, otĩ hague opyta chugui, porque ha'e no noaceptapái pe consejo. Pero upe rire jahechakuaa que ha'e si, ko'ág̃a eh, oacepta jeýrõ ome'ẽ chupe peteĩ doble consejo pe hermano, no? Entonces oacepta jeýrõ upépe, ha'e ikatúma upe rire ipy'aguapy jey, no? Ha osegi oñoamigoite eh, hermano-ndi. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei, Javier. Hermana eh, Jerónima. Inclusive he'i chupe, Eñatendéke, Carl, háke, Satanás he'i ndereityse hína pe trámpape. O sea que odovlega chupe pe consejo ha ome'ẽ va'ekue ha ndojajaporãi va'ekue, ikatu ou hína Satanásgui pe ha'e opensa lája. Ha upéi oñeme'ẽ en cuenta la he'i va'ekue chupe ha ajépa oiko jey oñoamigoite hikuái. Ajépa upéicha. Iporãiterei. Hermana Cristina. Al día siguiente el hermano todavía estaba enojado, ¿no? Ese es el peligro, cuando uno se queda pensando lo que pasó y sigue juntando bronca, por así decirlo, ¿no? Y el peligro está, de, por ejemplo, en Efesios 4, el versículo 26 dice, cuando se enojen no pequen, no dejen que se ponga el sol todavía enojados. Entonces hay que pronto sacar de la cabeza eso. Upeichaite. Hermano Rutherford opilla hese ipochyha. Ajépa, térã opyta vaiha. Imagínese Satanás, ajépa. Ha ohechapaite hína upépe he'iháicha Cristina, ajépa, ojevale upévare ñande reity hag̃ua. Como que él le echa leña al fuego, podemos decir. Satanás oje, ojevale hína ko'ã mba'ére. Upévare ñaaceptáramo pe consejo siempre jaha porãta hese. Jahasamína pe otro subtémape ko'ág̃a. Jaaceptákena umi consejo oñeme'ẽva ñandéve. Mba'épa ñanepytyvõta jaasepta hag̃ua umi konsého? Tekotevẽterei ningo ñaneumílde ha ñanemandu'a ñaneimperfektoha. Ha upéicha mene heta vése jajapoha, jarrekonose heta vése jajapoha vyrorei. Jahecháma haguéicha angete, Job tuichaiterei ojavy kuri peteĩ vuéltape, péro upéi ha'e okambia la opensa lája. Mba'érepa ojapo kuri upéva? Pórke Job iñumílde ha ohechauka upeichaha, ohendúrõ guare la konsého Elihú ome'ẽ va'ekue chupe. Hi'arive ha'e imitãitereive kuri Jóbgui, ha Jehová ovendesi chupe la péicha ojapo rupi. Ñaneumílderamo jaaseptáta avei umi konsého ome'ẽva ñandéve ñapensáramo jepe nañaikotevẽha upéva. Péro térã ikatu la persóna ome'ẽva ñandéve peteĩ konsého imitãvéramo ñandehegui. Peteĩ ansiáno oikóva Canadápe he'i voi, Ndaikatumo'ãi ningo japrogresa avave noñemoñe'ẽiramo nome'ẽiramo ñandéve konsého. Jahechaháicha, ñarrekonose va'erã enterove tekotevẽha jasegi japrogresa jahechauka hag̃ua umi kualida oúva Jehovágui. ha ijespíritu, ha jajapo jajapo porãve hag̃ua ha ha'e omandáva ñandéve. Jaleemína por favor Salmos capítulo 141 versículo 5. Salmo 141, 5. Ariel. Peteĩ ihústo chekastigáramo, ohechaukáta chéve cherayhuha. Ha'e chekorrehíramo, ha'etéta ku omoĩva che akãre aséite ku'akua asýva. Ni mba'evéicharõ ndarrechasamo'ãi la he'íva. Che ndachepy'amo'ãi hendive, síno siémpre añembo'éta hese ohasáramo peteĩ situasión ijetu'úva. Muy bien, muchas gracias, Ariel. Iporãiterei la nde lectura. Porandu 12 he'i, Mba'épa ñanepytyvõta jaasepta hag̃ua umi konsého oñeme'ẽva ñandéve? Hermana Kiara. No, Mayra, ¿no? Ahí está, está al revés. Ñañeumílderamo jaaseptáta avei umi konsého ome'ẽva ñandéve ñapensáramo jepe ñañekotevẽi hague upéva, térã katu la persóna ome'ẽva ñandéve pe konsého imitãvéramo ñandehegui. Muy bien, gracias Mayra iporãiterei la ne comentario. Upeichaite hína. Entonces, mba'épa la ñande jaguerekova'erã en cuenta siempre que jarrecibi pe consejo? Hermana Débora. Iporãite el Salmo, no? Porque upéva he'i que pe ome'ẽva consejo ohechauka ñanderayhuha. Así que péicha jarrecibiva'erã muy consejo. Ha he'iháicha avei ko anciano ipahápe, no? Péicha ikatu ñañeme'ẽ en cuenta mba'épa tekotevẽ japrogresa ha jajapo porãve. Así que iporãiterei jaaceptáramo inclusive jajerure avei umi consejo. Upeichaite. Iporãiterei, Débora. Bueno, jahechami ambue mba'e ñanepytyvõtava jarrecibi porã hag̃ua avei umi consejo. Párrafo 13. Ñantendeva'erã umi consejo jerrecibíva en realidad ohechaukaha Jehová ñanderayhuha. Ha'e ningo oipota iporãvante ñandéve g̃uarã, upévare ñaneakonseha jave iñe'ẽ rupive, umi puvlikasión rupive, térã peteĩ ermáno iñexperienciavéva rupive, en realidad ohechauka hína ha'e ñanderayhuetereiha. He'i voi ha'e ñandekorrehiha ñane benefisiorã. Porandu 13 he'i, Mba'érehepa ñanemandu'a va'erã jarresivi jave peteĩ konsého? Hermana Juana. Sí, jarresivi jave peteĩ konsého, jaikuaáke ajépa Jehová ohechaukaha ñanderayhuha, pórke ha'e jahecha haguéicha pe tenonde otove, ome'ẽ ñande umi puvlikasión, ome'ẽ ñande umi ko rreunión, umi diskúrso, ha iñimportanteterei ha ome'ẽ ñande umi ermanokuéra ave, heta oĩ iñexperienciavéa ha oĩ imitãvéaramo jepe ñandehegui, ohechaukáma guive ñandéve, no, que Biblia rupive ñane aconsejaha iñimportanteterei ñane humilde ha jaacepta, porque he'iháicha Jehová ha'e ñanderayhúguinte umíva ojapo, así que ñane humilde va'erã. Muy bien, iporãiterei Juanita la ne comentario. Gracias, mami. Ha he'iháicha Proverbios 12, 9 ha 10. Ma'erãpa ñandekorrehi Jehová? Hermano Sergio. Claro, ojapo haguéicha umi tuakuéra, no? Realmente Jehová ñandekorrehi, he'iháicha pe versículo 10, ñane beneficiorã. Así que ñande provecho, no? Ha ikatu haguáicha ñanepotĩ ha'e ipotĩta, ipotĩháicha. Muy bien, upeichaite. Jaguerekókena siempre en cuenta ko'ã mba'e. Ambue mba'e ñanepytyvõtava jarrecibi hag̃ua, jarrecibi porã hag̃ua umi consejo jahechami párrafo 14-pe. Ñañekonsentra va'erã la oje'évare ñandéve ha ndaha'éi la oje'e lájare. Sapy'ánte ikatu hína ñane nañandegustapái la oñeme'ẽ lája ñandéve peteĩ konsého. Upévare oimérõ ñañekonseháta álgienpe ñañemoĩ va'erã ilugárpe ha ñapensa mba'éichapa ikatu ja'e porãnte chupe la ja'eséva. Péro oimérõ ñande hína la jarresivíva peteĩ konsého, iporãta ñañekonsentráramo la oje'évare ñandéve oiméramo jepe nañandegustái la oje'e lája kuri. Ikatu voi ñañeporandu ko'ã mba'e, Nachegustáiramo jepe la oñe'ẽ lája chéve ko konsého, no noiméi piko irrasón ra'e? Ikatúpa aaprende álgo ko konséhogui iñimperféktaramo jepe pe persóna cheakonseha va'ekue? Jahupytýta ningo hetaiterei mba'e porã ñañeha'ãmbaitéramo jasegi umi konsého oñeme'ẽva ñandéve. Porandu 14 he'i, Mba'e rehépa ñañekonsentra va'erã oñeme'ẽ jave ñandéve peteĩ konsého? Hermano Miguel. Ha jajapysaka hag̃ua la konsého oñeme'ẽ ñande ndaha'éi pe oñeme'ẽ lája, o sino pe oñeme'ẽva ñandéve, upéva ñande jagueraha en cuenta. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Eh, mba'épa ikatu ñañeporandu, por ejemplo? Hermana Natalín. Por ejemplo, ikatu ñaneporandu si ikatúpa ñaaprende algo ko konséhogui, iñimperféktoramo jepe pe persóna che akonseha va'ekue, no? Ha jaguerekóramo en cuenta la he'íva Proverbios 15:31, ñande ñañeha'ãmbaitéramo jasegi umi konsého ome'ẽva ñandéve, jaikóta umi iñarandu apytépe. Muy bien. Así que jahecha que nañandepochyiva'erã pe he'i lája ñandéve, ajépa? Porque ñande jatomava'erã pe consejo. Pero he'isépa upéva ñande ñame'ẽtaramo peteĩ consejo ja'éta péicha péichante? Térã ja'éta, bueno, che ningo péicha añe'ẽ, ogustáramo chupe bien ha ndogustáiramo nahániri. Serápa upéva ome'ẽ ñandéve libertad ko párrafo jajapo hag̃ua? Hermana Magda. Jaheka la mejor manera, porque acá ápe he'i ñandéve no que eh, ñapensava'erã he'i que, a, a ver, ñañe'ẽ lája he'i, no? Ani hag̃ua ja'e la persona-pe ñame'ẽ jave peteĩ consejo, ñandéve ñandegustaháicha oñeñe'ẽ ñandéve. Muy bien, upeichaite. Si bien ko artículo-pe jahecha mba'éichapa jarrecibi va'erã umi consejo jepe noñeme'ẽ porãi ñandéve, ág̃a ótro artículo-pe jahecháta hína mba'éichapa ñande ikatu ñame'ẽ hekoitépe umi consejo. Ha nde'iséi otoma porã va'erã ñande hermano, ñande ikatu ja'e chupekuéra vai vai las cosas, no? Jaheka va'erã la lado. Iporã jaguereko en cuenta ko'ã mba'e. Pues siempre mborayhu jaguereko va'erã en cuenta. Jahechami ág̃a pe siguiente subtema. Tuichaiterei ñanepytyvõta jajeruréramo consejo. La Biblia ñanemokyre'ỹ jajerure hag̃ua jajerure hag̃ua ótrope tañaneakonseha. He'i voi umi iñarandúva ojerureha konsého. Umi ojeruréva konsého ótrope normálmente odesidi porãve jepi heta mba'épe ha pya'eve oprogresa. Upéicha rupi ñañeha'ãmbaiteva'erã ñande voi jajerure ermanokuérape tome'ẽ ñandéve konsého, umi konsého ñanepytyvõtava. Porandu 15, he'i, Mba'érepa iporã jajerure konsého? Mba'érepa iporã jajapo ko mba'e? Hermana Roxana. Porque jajeruréramo consejo ikatu ñanepytyvõ jadecidi porã hag̃ua. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Bueno, jahechami ko'ág̃a mávapepa ikatu jajerure consejo. Párrafo 16. Mba'éicha javépa iporãta jajerure consejo ñane ermanokuérape? Epensamína ko'ã mbohapy situasiónre. Peteĩ, peteĩ ermáno ojerure peteĩ puvlikadórape iñexperiensiavévape oho hag̃ua hendive ojapo hag̃ua peteĩ estúdio bíblico, ha upéi ojerure chupe konsého ikatu hag̃uáicha ombo'e porãve la héntepe. Mokõi, peteĩ ermána soltéra ojoguase ijaorã ha oporandu peteĩ ermána iñexperiensiavévape mba'épa opensa pe ao olehiva'ekuére. Ha mbohapy, peteĩ ermánope oñeasigna ojapotaha primera ves peteĩ diskúrso púvliko, upémarõ ha'e ojerure peteĩ ansiáno iñexperiensiavévape ome'ẽ hag̃ua chupe konsého ikatu hag̃uáicha ojapo porã pe diskúrso. Umi ermáno heta áñorema ojapóva diskúrso jepe iporãta ojeruréramo suherénsia ótro iñexperiensiavévape, ha upéi osegi umíva ikatu hag̃uáicha omehora ombo'e lája. Porandu 16 he'i, Mba'éicha javépa iporã jajerure konsého? Mba'éicha javépa iporã jajapo ko mba'e? Hermana Mayra. Primera, peteĩ ermána ojerure peteĩ puvlikadóra iñexperienciavévape oho hag̃ua hendive ojapo hag̃ua peteĩ estúdio bíblico, ha upéi ojerure chupe konsého ikatu hag̃uáicha ombo'e porãve la héntepe. Muy bien, iporãiterei, upeichaite. Otro, otra situación-pe, ikatuhápe jajerure hína consejo. Hermana Jerónima. Ha pe segundo mba'e peteĩ hermana soltera he'i ojogua hag̃ua ijaorã oporandu peteĩ hermana iñexperienciavévape mba'épa opensa pe ao ha'e olehívare. Muy bien. Katu jahecha hína upéva pe ta'angápe, por ejemplo. Ajépa. Hermano Javier. Ha mbohapy situación he'i peteĩ hermano ojapóta primera vez discurso público. Ha ha'e ikatu ojerure peteĩ anciano iñexperiencia-pe he'i hag̃ua chupe umi consejo ikatútava oipytyvõ chupe ojapo hag̃ua pe, pe discurso. Térã ikatu voi peteĩ hermano ikatupyrýmava ojapóma heta discurso heta áñore, ikatu avei ojerure otro hermano iñexperiencia peve ikatu hag̃uáicha omehora algún mba'épe ombo'e lájape. Muy bien. Upeichaite. Entonces, jajapóramo ko'ã mba'e, mba'épa jahechaukáta hína ñande? Hermano Miguel. Ha upéicha jave ikatuete jahechakáta hína jarekoha ajépa pe humildad. Upeichaite, hesakuaite. Iñimportante jaguereko ko cualidad. Jahechamína pe párrafo omohu'ãva, párrafo 17. Amo gotyove ningo katuete jasegíta jarresivi heta konsého. Ág̃a oiko vove upéva, ñanemandu'ákena umi mba'e ñaanalisava'ekuére ko artíkulope. Ñeha'ãmbaitékena esegi hag̃ua neumílde, eñekonsentra la oje'évare ndéve ha ndaha'éi la oje'e lájare ndéve. Ha ultimoite, esegíkena umi konsého oñeme'ẽva ndéve. Ndaipóri ningo peteĩ persóna oikuaapáma voi entéro mba'e onase guive, péro Ñandejára opromete ñandéve, ñahendúramo umi konsého ha jaseta oĩ jave ñandekorrehíva, katuete ñanearanduvetaha. Gracias, mande Javier, iporãiterei la nde lectura, jadisfruta che hermano. Pe porandu 17 he'i, Mba'épa jajapo va'erã ideprovécho hag̃ua ñandéve umi konsého? Hermana Juanita. Ha iporã ñañeha'ãmbaite jasegi ñane humilde, no? Ha ñañekonsentra la oje'évare ñandéve, ha ndaha'éi la oje'e lájare ñandéve he'i. Así que heta vése capaz que oĩ alguno hermano ohecháva hína jajavyha jahávo ajépa ha tal vez oreko ha'e peteĩ manera de hablar ha ani jajagarra vaíti he'íramo ñandéve alguna ñe'ẽpohyimi mba'éramo ajépa. Pe hermano posiblemente hakate'ỹgui ñanderehe he'íta ñande hína pe consejo ohechauka hag̃ua ñande jajavyha jahávo. Así que pe humildad iñimportanteterei ko'ã caso. Muy bien. Iporãiterei Juanita la ne comentario. Ha pe resultado ñahendúramo umi consejo mba'éta hína, según Proverbios 19:20. Hermana Débora. Bueno, como dice en Proverbios, no escuchar el consejo y aceptar la disciplina, eso nos va a hacer bien para el futuro. Muy bien, upeichaite. Así que péva hína iñimportanteterei ñanearandúta ñahendúramo umi consejo. Upearã tekotevẽ ñaneumilde. Pero jaguereko gueteri mbohapy porandu. Peteĩ he'i, mba'éichapa rerrespondéta? Primer porandu, mba'épa ikatu ñaaprende umi ndoaseptaséi va'ekuégui umi konsého? Hermana Kiara. Ñañembo'e pe humildad ñañepytyvõ ñañeme'ẽ en cuenta tekotevẽha ótro ñañepytyvõ jahecha ñande fallakuéra ha jarekova'erã en cuenta Jehovápe, jaacepta ikonsejokuéra taha'e ñañemoñe'ẽ peteĩ ipyahýva térã ijedáva. Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa ikatu ñaaprende umi oasepta va'ekuégui umi konsého? Eh, hermana Jerónima. Bueno, jahechakuaáke imi ejemplo oĩva ñande Ñandejára Ñe'ẽme iñumílde va'ekue ha oacepta hikuái umi consejo ha upéicha rupi Jehová obendeci chupekuéra. Muy bien. Ha ipahápe, mba'épa ñanepytyvõta jaasepta hag̃ua umi consejo? Mba'épa ñanepytyvõta upearã? Hermana Magdalena. Ella reconoce que ñande ñane imperfecto ha siempre ikatu jaerra. Ha upéva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñane humilde ha jaacepta consejo ha upéva ñanemoarandúta ikatu hag̃uáicha ñañemoag̃ui Jehováre. Muy bien, excelente. Hermano Sergio. Ha otra mokõi mba'e ñanepytyvõ, siempre ñantende, ñantende va'erã que umi consejo Jehová ome'ẽ va'erã ñandéve ha'e porque ñanderayhuha. Ha pe otro punto iñimportante, ¿no? Siempre ñañeconcentra va'erã pe consejo, ¿no? Oñeme'ẽva ñandéve ndaha'éi pe forma, ¿no? Pe oje'e lájare. Muy bien, upeichaite. Así que ko artículo ñanegueromandu'a ajépa peteĩ mba'e iñimportantetereíva. Enterovéva, taha'e heta áñorema jaservi Jehovápe térã ñandepyahu, ñaikotevẽ consejo, ajépa. Ha iñimportante ñaneumilde ñahendu hag̃ua. Gracias mante che hermanokuéra, iporãiterei la pene comentario. La verdad que jadisfruta enterovete ñakomenta ha upéva iporãiterei ñanembovy'a. Ko'ág̃a ñag̃uahẽ hína pe hu'ãme, ajépa, ha ñamomba'eguasúta Jehovápe ko reunión jarekóva rupive. Jaagradecéta chupe. Purahéi ha'e hína pe 124, hérava Ñandefiélkena siémpre. Ipyenda Salmo 18:25. Ha peteĩ anunsio'imi, opávo la reunión jajapóta pe jajapo haguéicha Conmemoracionhápe, ñasẽta ko puérta rupi. Si ikatu upépe japyta ñañemongeta'imi ha nañañembyatypái amo, no nos juntamos todos allá en el frente. Nos quedamos acá a charlar un ratito en el costado, ¿no? Así no nos juntamos, o no, no es que no nos juntamos, ¿no? No nos cruzamos con ellos. Bueno, ahora sí. ore Ru marangatu, rovy'aiterei ningo ko este día roime haguére ápe orembyaty, roñembyaty peteĩ grupo de tu pueblo, roaprendeve hag̃ua ndehegui, Jehová. Heta mba'e roaprende ko este día ha avei oremandu'a umi consejo iporãitereíva, ojapo porãva orerehe, oremoaranduvéva ha avei rokakuaave hag̃ua espiritualmente. Rovy'aiterei ningo Jehová ikatu haguére roguereko persona oñeinteresáva, oñemoag̃uíva hína nde organización-re ha orevisitáva. Gracias mante Jehová upévare avei. Avei roagradece entéro bendición nde reme'ẽva ko semana porãite, peichaitépa heta mba'e porã, heta rojepy'amongeta pe nde Ra'y Jesucristo sacrificio-re, pe conmemoración roguerekova'ekue kuehe, nde, nde rupive osẽ porãmba umi arreglo ha rodisfruta Jehová roime haguére ore hermanokuéra ndive ko aty iñimportantetereíva. Gracias mante ko'ã mba'ére Jehová. Ndoropagamo'ãi araka'eve ndéve entéro bendición rorrecibíva hína. Rojerure umi hermano ndaikatúiva ko este día oime, porque hasykatu hína noñanduporãi. Por favor ikatu hag̃uáicha pya'e okuera ha siguiente reunión oĩjeýma orendive ápe salón-pe. Lo mímonte hikuái ndojeperdéi porque oĩ hína YouTube térã Zoom rupive, péro avei rohechaga'u chupekuéra. Por favor, Padre, rojerure ndéve avei oreperdonami hag̃ua ore rembiapo vaikuére, ore ningo humanos imperfectos ha upévare roikotevẽ Jehová oreperdonami. Roñembo'e umi hermano ohasáva hína situación ijetu'úva ambue tetãme, por ejemplo Rusia, Ucrania ha ambue otro país-pe, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéi ogueropu'aka, osegi tenonderãme, jaikuaáke sa'ipaitéma ofalta hína. Entéro mba'e orepy'apýva roheja ndéve nde pópe, ha ko ñembo'e norog̃uahẽi ore rupive, sino nde Ra'y Cristo Jesús rérape, ha hérape ore ndéve, taupéicha.